Azul, azul, azul. Azul, ṣṣut-agi. Azul, azul, ṣṣut-agi. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi, ɣer tewriqt-agi n nndama ara d-nawi ṣṣbeḥ n wass-agi-nni n lexmis. Surfet-iyi. Ṣṣbeḥ n wass-agi-nni n lexmis, 9 yebrir 2026, teqqimeɣ akka yid-wen tagnit-agi-nni uqbel 8, attan 7:42 n ddqayeq. Ad d-nawi kra isallen i wen-id-newwi déjà i le fil-nni i d-yettɛeddayen dagi-nni. Tamezwarut, ad d-nini kan, iḍelli l'administration, yeɛnan l'administration, lwali n Tizi Uzzu yerza ɣer tɣiwant n Suḥel, anda lancé le projet n lebni n 50 tmezduɣin publiques locatives, d ayen i d-tewwi la page Facebook n la wilaya. Gar lexbarat i d-yellan d akken timzizzelt-nni n ccna n tmaziɣt, tiddukla Tussna tfiksi-t i wass n 26 yebrir. Wid yebɣan ad d-ikkin, ad qerrben ar tiddukla Tussna, bac ad d-ikkin di temzizzelt-agi n ccna amaziɣ d lɛali-t, aṭas, aṭas les talents i d-yettbinen dinna. Dagi kan diɣen ad yili yiwen semi-marathon, iwumi semman semi-marathon des cinq colonels, ass n 15 mayu di Draɛ Lmizan. Di Draɛ Lmizan, ama d Tizi Ɣennif. Donc, wid yebɣan ad sejlen iman-nsen, i tura ad ttaṣlen d yimḍebbren ibedden ɣer temzizzelt-akini. Deg At Yenni azekka, normalement, ad yili umager n tefsut, mbeɛd imi d-yella déjà di tama n At Leḥsen, dima dinna rrif n At Yenni. Donc, tzemrem ad terzum ar At Yenni, anda ad twalim, à partir uzekka, ad twalim leqdicat i d-heggan, ladɣa des expositions d wayen yeɛnan ayen nniḍen. Tetteddu-d yiwet n rreḥba n tektubt, donc le salon du livre n At Jennad, en hommage à Ccix Muḥemmed Ṣaleḥ Ṣeddiq, di 15 alamma d 18 yebrir, di la bibliothèque communale n Ufriḥa. Ma tebɣam ad terzum, ad d-tawim idlisen, ad d-tawim tiktubin ara d-exposin dinna. Yella yiwen n l'office iwumi qqaren l'office de tourisme de la wilaya de Tizi Ouzou, ad yili c'est un office privé, ad yexdem une excursion ar lqelɛa n Bni Ḥemmad. Akka i t-id-yenna i la page Facebook-ines. Donc, ass n ssebt 11 yebrir 2026. Bɣan ad yeddu, ad iruḥ ar lqelɛa-agi, c'est historique, yezmer ad iseǧǧel iman-is, ad sen-yessiwel. Ruḥet ar la page-akini, ad tafem akk les détails. Win yebɣan ad yeddu, ad ixelleṣ 190 000 yiwen, 190 000, 1900 dinars. Di tama-s l'agence Planète, tagi txeddem le tourisme, nettat ad texdem azekka, wass n lǧemɛa, yiwet n tuffɣa neɣ une excursion ɣer Lezzayer, anda ad ruḥen ma d amkan anda xedmen les dinosaures, lewḥuc-nni n zik akkit, c'est des mécaniques ɛla kulli ḥal, mi ttbinen-d akkagi, win yebɣan ad yerzu ar dinna diɣenni, ad yettaṣel yid-sen. Donc, voilà. Départ dagi Tizi Uzzu, win yebɣan ad yeddu, 120 000 nutni ara awin ɣer Lezzayer. Di Fransa, le réseau culturel franco-berbère n Drancy, netta yettheggi yiwet n tfaska n tmedyazt n Leqbayel, di ass n lḥedd akini, ass n lḥedd akini, di centre culturel Meɛtub Lwennas di Drancy, di Fransa. Ma tebɣam ad terzum ɣer dinna. Yeffeɣ-d lexbar ass-akini, ufiɣ-t-id di Facebook, i d-yeqqaren belli la gare routière n Draria tewwi isem n umeɣras neɣ ccahid neɣ martyr Kasḥi Ṭaher, taddart n At Yexlef, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. C'est un hommage i umeɣras-akini, Kasḥi Ṭaher. Voilà, d wikini i d isallen i wen-id-heggaɣ di ṣṣbeḥit-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, wid i d-yeqqimen akka yid-neɣ. Ladɣa anwi d-yeqqimen akkit dakini, lemxeyyer deg-sen i d-yeqqimen akka en direct. Surfet-iyi, tura ad t-id-ssaliɣ, ad sellmeɣ fell-as, walaɣ-t isellem-d fell-aneɣ, la moindre des choses, ad as-nerr, voilà, d Kamal, Kamal Deddun, azul a Kamal, tanemmirt-ik imi d-teqqimeḍ yid-i. Llan wid d-ikecmen nniḍen, kecmen ttruḥun, voilà. Ad d-iniɣ kan diɣenni uqbel ad nemfaraq, ad d-iniɣ kan belli tetteddu-d temlilit la JSK akked CSC s lǧemɛa-yakini ɣef 5 u 45 dqayeq neɣ 6 i ṛebɛ, dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Donc, win yebɣan ad d-yaɣ, ad iréservi amkan-is, yebda uréservi déjà iḍelli. Iḍelli bdan ttréservin ɣer, amek i s-qqaren, akeččum ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, anda ara d-tili temlilit-agi yesɛan vraiment l'importance pour la JSK, surtout bac ad tfak au moins le podium, ama la deuxième neɣ la troisième, xaṭer tamezwarut dayen tewwi-tt Lmuludya, akka d-yettbin normalement championnat ur s-yettruḥ ara Lmuludya aseggas-akini. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ. Donc, la vente des billets tebda sur la plateforme-nni Tadkirati. Timlilit ad d-tili ɣef, akka wen-nniɣ, ɣef 6 i ṛebɛ ass n lǧemɛa-yakini, dans le cadre de la 25e journée, normalement, ma ur ɣelṭeɣ ara. Voilà, d acu nniḍen, d acu nniḍen, timlilit-akini, imfaragen i d-xeyyren. Imfaragen i d-xeyyren d Mecayriya, Ḥemmaydi, Zituni, d wikini i d imfaragen, wid le quatrième arbitre qqaren-as Zennati, imfaragen la VAR d Ɛellu, Ɛellu akked Belkbir. Voilà, ihi, d acu lexbarat n tṣebḥit-agi, wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat. Bac kan ad ken-id-xebbreɣ belli timlilit n la JSK akked tin d terbaɛt n Uqbu tessufeɣ-d iḍelli la Ligue de football professionnel. Timlilit-akini, ilmend n wass, d timlilit yettwaɛeḍlen, reportée, la 18e journée. Donc, attan ad d-tili ass n 22 yebrir akini ara d-tili temlilit gar Uqbu akked la JSK. Dinna, deg unnar l'unité maghrébine di Bgayet, ad d-tili ɣef 4 n tmeddit. Timlilit n Ben Ɛeknun akked Lmuludya n Lezzayer ad d-tili deg unnar n 20 n ɣuct 55, ass n 21 yebrir akini. Donc, voilà, c'est des précisions. Wagi d le programme i d-yeffɣen. Ma d timlilit-agi contre CSC, donc, d timlilit ilmend n wass wis 26 di Lɣuɣa. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Rebbi.